bagui sakao phaikya mai salamani mai rainyaku hingke amar songe rwkai tongo ordek angkai tabungno mai chei phaio satung tungya tini asuk jaikhe salbo megla megla hingke borok khaksa tisaka tabo tei khaksa tongkho yang side ni hingke tabo kobono rwkanai borok rwkai tongo angkai tabung simi rwka sinai ta yang khaksani ke borok no rwkabai kha hingke tabo yang tei khaksao ke ama dakhai ang rwkanai. Tabuk yango je tolani gora sim tongsiwo hingke rurungsa tongkho tei ura sarok wngmano pharui asuk mankha hingke obo ama pharui chachinai yango khe jotono buphang tongmani bagui nokla tebo saklom dui satungnai wngya hini bagui saka ma rwkha khe guri ya lamjak tola o rwkabai khe ang mai tei rwkaliya hingke tei rungni ruktham tongmani chikon chikon borok no ura sabo urang ni rok wngmano abo khai ama rwka sinapo hingke angkai tabo tuku sinai busa kheke meke pung tongma khe kisa rwka ma phano hingke tuku bai na robe kaisa malai rayen tekro bangmani tekro haside baba gogo thanane lathai bonasi bosentu bo bunyo hasida de hare go khala sinaisa hare go sari kaham jotono sengke lama lama berai tongo ani besa lama lama sasungno berai tongo hingke bo juta rok kajagya bono lama himo khosari baba seng nogo thangui tonglaikha kono mote se bamui mano bamja gya himnani mama iko ayos ini dada baba sari wngkha khe no berai nya phubo nogo tongna naya automatic no berai nya mang nogo tongkhai bo nokhala mang guri tongmano iya ih jaga panya hayo gadung jaga phamada makhatang kainai rok no thangai nai gina kho busi bai busuk bai kainai thalaijak sari ung tongkha ani ama khe tambo makhatang kaina phaio chakomura buchiloi hingke drain poriskar khai tongo yango tui bwthak tongkha fan kaham kaham wng tongkha sabo chanai tanui nya phaibai di borok kainai nin chakomura bwsa ago chakomura bwchiloi so nai ro thang tam sundi ta chakomura sabali ya busi be busuk bai ngo kalai mani
selewi dong ha. 다시 가요. Bin mo ketengah punya saya na. 다시 가요. 안 먹고까지 아서요. 오늘은 이제 기회 독사라 힘이. Tanan kuy masaka. Tanan kuy masaka le baba. Kalaya ne. Iko kalay kita. Bos tangnya hanu ka bai telang masa. Haside go thanani. Saklang. Hade. Hade sing ungo khaligina. Pun khalanya na hade. Hade baba. Pun khanai sing hade. Hade. Pun khalanai sing. Ayang tu bapu nogo se pun tangka nogo. Boro musung nanya ne musung nanya sing hindi. Nogo sing hindi.